Hello friends, as promised, মই আপোনালোকৰ ওচৰলৈ লৈ আহিছো ৰিডিং কম্প্ৰিহেনশনৰ এটা সেশন ওকে যেহেতু আমাৰ এডিআৰ জি গ্ৰেড 3 এক্সাম আছে সেই গ্ৰেড 3 এক্সামত আমি দেখিবলৈ পাইছো যে ৰিডিং কম্প্ৰিহেনশনৰ ওপৰত এক বিশেষ গুৰুত্ব আৰোপ কৰা হৈছে আৰু প্ৰত্যেকটো কোৱেশ্চন ৰিডিং কম্প্ৰিহেনশনৰ প্ৰত্যেকটো কোৱেশ্চনে 2 মাৰ্কস কে কেৰি কৰিব সো প্ৰথমতে আমি ৰিডিং কম্প্ৰিহেনশনৰ পৰা স্টাৰ্ট কৰিম আৰু ইয়াৰ পিছত ইংলিশ গ্ৰামাৰ okay বা jumble sentence jibur ase english er syllabus to gote cover korim and also along with that mathematics reasoning ei gote syllabus to jimandur সম্ভৱ cover up koribor kane try korim so reading comprehension ot aji ami discuss korim tinita passage aru he passage er upor kenukwa dhonor questions ahibo pare যেহেতু রিডিং কম্প্রিহেনশনৰ যিবিলাক কোৱেশ্চনস সেই কোৱেশ্চনসবোৰ আন কোৱেশ্চনতকে দুগুণ মাৰ্কস কেৰি কৰিব সো ডেফিনেটলি আমি এক্সপেক্ট কৰিব পাৰো দ্য কোৱেশ্চনস উইল বি ডিফিকাল্ট এন্ড দ্য কোৱেশ্চনস উইল বি এনালাইটিক্যাল সো কম্প্ৰিহেনশনত মই কিছুমান এনালাইটিক্যাল কোৱেশ্চন বেছিকে ডিসকাস কৰিবৰ কাৰণে চেষ্টা কৰিম আৰু যিবোৰ পেছেজ আমি লৈছো সেই পেছেজবোৰৰ বেছিভাগ পেছেজে বিভিন্ন ধৰণৰ কম্পিটিটিভ এক্সামত অলৰেডি আহা পেছেজবোৰ লৈছো সো উইথাউট ওয়াস্টিং মাচ টাইম আমি পেছেজ 1 আমি প্ৰথমতে discuss korilo okay although an eco-friendly process and one of the important ways to save the environment recycling jikita main term ase main term kita apnaloke prothomor pora underline kori jabo okay moi tricks jibilak ase jibu tricks ase comprehension solve korar khetrot moi discuss kori jam along with the passage recycling eta important term recycling is not gaining pace in the industry okay The process of recycling involves many processes. First is collecting and sorting of garbage. Important term bur apnaloke lobo. Okay, collecting and sorting of garbage. The second, this requires a lot of manpower and tools. Again, duta important term which are expensive. Another disadvantage of recycling which makes it unavailable is that for the manufacturers economically the recycled material is not highly demanded. Again, eta important term since its quality is not as good as the original material. Definitely jeto original material or pora jodi recycle kori ki beta bostu uliya tar quality original original hobo. Anyway, moi passage to apnalok bujai dibo na jao apnaloke understanding to nije lobo okay since its quality is not as good as the original material. So if the marketing of recycled goods is not worthwhile, then the whole process of recycling cannot be economically efficient, right? Recycled products face other disadvantages as well as short life. Important bostu ki disadvantages ase tar সম্পর্কে কইছে short life, difficulty in de-inking the dyed products মানে যিবিলাক পেইন্টিং কৰা থাকে কিবা প্ৰডাক্টস বুৰৰ ওপৰত সাপোজ প্লাষ্টিকৰ কিবা এটা বটল আছে সেই প্লাষ্টিকৰ বটলৰ ওপৰত কিবা এটা পেইন্ট কৰি আখৰটো দিয়া আছে হেতু উঠাবৰ কাৰণে এটা এক্সট্ৰা এফৰ্ট লাগে ইংকটো গুছাবৰ কাৰণে de-inking of the dyed products, less durability etc. So আমি পেছেজ টু পঢ়ি বেসিক্যালি আমি কি গম পালো পেছেজ টু বেসিক্যালি রিসাইক্লিং অর জিবুর ডিসএডভান্টেজেস আছে এডভান্টেজেস তো देयर आर সো মেনি এডভান্টেজেস কিন্তু ইটো যেটো পেছেজ তাতে বেসিক্যালি রিসাইক্লিং অর ডিসএডভান্টেজৰ কথা কইছে যদি আপোনালোকে ফার্স্ট রিডিং টু দিয়ে তাৰ পিছত আপোনালোকে সেকেন্ড আৰু এটা ৰিডিং দিব পাৰে ডিপেন্ডিং অন সাপোজ এটা পেছেজৰ ওপৰত আপোনাক এটাই কোৱেশ্চন দিয়া আছে তেতিয়ালে এটা ৰিডিংতে আপুনি নেক্সট কোৱেশ্চনটো কৰিব যদি এটা পেছেজ দিয়া আছে সেই পেছেজটোৰ ওপৰত কম্প্ৰিহেনশনটোৰ ওপৰত ইউ হ্যাভ বিন গিভেন 5-6 questions সেই পেছেজটোৰ ওপৰতে তেতিয়াহলে আপোনালোকে সেই পেছেজটো দুটা ৰিডিং দিব এই যিবোৰ পেছেজ মই লৈছো মই প্ৰত্যেকটো পেছেজত আজি যেটো সেশন লৈ আছো তাতে তিনিটাকে কোৱেশ্চনস লৈছো সো আৰু এটা ওভাৰঅল আমি ৰিডিং দিও although eco-friendly process okay এটা ভাল কথা কই eco-friendly process okay আমাৰ এনভায়রনমেন্ট সেভিয়াৰৰ কাৰণে ভাল রিসাইক্লিং কি হয় সেই সমানে পেজটো লব পৰা নাই ইম্পৰ্টেন্সটো লব পৰা নাই okay আৰু কি প্ৰবলেমছ আছে ফাৰ্স্ট প্ৰবলেম হৈছে যিবিলাক গাৰ্বেজ ৰিসাইকেল কৰাৰ কাৰণে গাৰ্বেজ আৰু গাৰ্বেজ খিনি কালেক্ট কৰাৰ কাৰণে ডাস্ট খিনি কালেক্ট কৰাৰ কাৰণে যি মেন পাৱাৰ আৰু টেকনলজি লাগে হেতুৰ কথা কৈছে the second to কৈছে কি disadvantage okay manufacturers economically recycling materials are not highly demanded marketot besi demand nai hetu eta pointer kotha koise okay since its quality is not as good as the original nisna quality definitely no hobo next koise then the whole process of recycling cannot be economically efficient recycled products face other disadvantages such as short life
okay, difficulty in de-inking of the dyed products, less durability, etc. So basically আমি গোটেই যিখিনি মেইন পয়েন্টস আছে সেই মেইন পয়েন্টস খিনি ইয়াতে কি কৰিলো বুজি ললো now we will go to the questions আমি questions বোৰ পঢ়িম আৰু ইয়াৰ পৰা answers to ইয়াৰ পৰা উলিয়াবৰ কাৰণে আমি চেষ্টা কৰিম So first thorough reading basic principle আমি পালো যেটো আমাৰ basic principle reading comprehension কি right thorough reading number 2 underlining important terms or phrases যিবোৰ important term বা phrase আছে আপোনালোকে underline কৰিব যাৰ ওপৰত questions probable questions আহিব পাৰে so let us go to the question why is the marketing of recycled products not worthwhile according to the author definitely recycled product to কিয় মানে কৰাটো আমাৰ কাৰণে বেনিফিশিয়াল নহয় ৰিসাইকেল প্ৰডাক্ট বনোৱাটো ডিসএডভান্টেজৰ কথাই কৈছে কাৰণটো কি আৰু কাৰণ যি কি নহওক আমাৰ পেছেজত যি কাৰণ দি আছে সেই কাৰণটোত আমি যাব লাগিব বিকজ আমি এনেতো জানো ৰিসাইক্লিংৰ ওপৰত আমি যদি এসে লিখিব দিম আমি এডভান্টেজেস খিনি বেসিক্যালি লিখিম ৰিসাইক্লিং প্ৰসেছটোৰ বহুত প্ৰয়োজনীয়তা আছে এনভায়ৰনমেন্ট প্ৰটেকচনৰ কাৰণে কিন্তু আমাৰ এই পেছেজটো যেটো কথা কৈছে we have to stick to the passage while answering the questions so According to the author, recycling of the products কিয় worthwhile নহয়, কিয় beneficial নহয়. The original products are being sold at much lower price as compared to the recycled products. যে recycled productতকে original productটো বোলে কম দামত বিক্ৰী কৰা হয়. Definitely নহয়, কাৰণ আমাৰ লাষ্টত যেটো আমাৰ ইয়াতে এটা সেন্টেন্স দেখা পাইছো আমি since its quality is not as good as the original material. Quality কথা কৈছে, priceৰ কথা কোৱা নাই, so এইটো কথা আমাক কেতিয়াও Why নাই so itu option directly আমি negate কৰিলো right itu ভুল কথা next the overall effect of recycling on the environment is detrimental rather than beneficial again a complete jitu passage আছে he passage to gotei jitu environment er kotha amar kod likha ase also it is important to save the environment so recycling process to environment er kane bhal na beya to save the environment it's good for environment it's beneficial for environment kintu yate koise ki the overall effect of recycling on environment is detrimental eta negative word okay thongkhatmok detrimental rather than being beneficial so this is also wrong 1 and 2 wrong third ki koise it does not give appropriate economic returns since recycled products lack demand in the market apnaloke sauk yate লিখা আছে the recycled goods or যেটো মার্কেটিং it's not worthwhile okay তেতিয়া হলে এটো ইকোনমিক্যালি বেনিফিশিয়াল হ'ব নোৱাৰে it does not give appropriate economic returns since আমাৰ মার্কেটত রিসাইকেল প্রোডাক্টসৰ ডিমান্ড টু অরিজিনাল গুডসৰ ডিমান্ডতকে কম so option 3 is correct so which of the above statement is correct only one to ভুলে only 2 ভুল only 3 correct all of the above full so option C only 3 is the correct answer So I first question to solve korilu aru yar pisod ami ki korim next jitu question ase সেই question to solve koribo kane try korim next question to ki koise if we go through the next question the author highlights the problem of okay very good ei gotei passage to author ki problem or kotha highlight korise right author or perspective or pora orthat jitu passage or perspective first one is what manufacturers recycle good or manufacturer kotha okay iman thoroughly yate kwa nai marketing of the recycled goods definitely marketing of the recycled goods or uporot definitely jitu passage ase he passage to yate focus korise okay ami to option ot rakhilu manufacturer kotha kwa nai original market duplicate market tar kotha deko kwa nai option B katilu marketing of the recycled goods amar consideration ot rakhilu obstacle in the way of recycling well obstacle er kotha nokwa nohoy yate je jikhini obstacle ki jeti garbage khini collect korar kotha koise ba ei gote khini kotha koise but more focus ekor authore kod dise he marketing korote marketing strategy to upor more focus dise so option C yate ami correct option boli thoribo lagibo actually option C aru D apnaloke je questions bilak analyze koribo hekane the passage is analytical aru proportionately kuntu answer besi appropriate hoy in connection with the passage we have to concentrate on that also option C marketing upor diyate besi gurutto dise so ami option C yate right answer hobo right
Going to question number 3, what are the basic requirements for collecting and sorting of garbage? It is ekdom direct question eta dise, yate ki dia ase basic requirement ki collecting and sorting of garbage. This requires lot of manpower and tools which are expensive. So garbage collection karone ki lage, tools lage, কিছুমান আহিলা লাগে, খা খৰঞ্জাম লাগে এণ্ড মেন পাৱাৰ লাগে. চ' এইটো আমি ডাইৰেক্টলি ক'ব পাৰোঁ কি কি লাগে, ডি ইংকিং নহয়, ইক' ফ্ৰেণ্ডলি নহয়, ৰিচাইকেল গুডছ নহয়, মেন পাৱাৰ এণ্ড টুলছ. এইটো এটা ডাইৰেক্ট কুৱেশ্যন, ভেৰি ইজি কুৱেশ্যন. চ' কুৱেশ্যন 1 and 2 কিছু পৰিমাণে এনালিটিকেল কুৱেশ্যনছ আছিল যদিও কুৱেশ্যন 3 ৱাজ কুৱাইট ইজি. চ' আমি ফাৰ্ষ্ট যিটো পেছেজ, সেই ফাৰ্ষ্ট পেছেজটো ইয়াতে কমপ্লিট কৰিলোঁ. নেক্সট উইল মুভ টু দ্য পেছেজ নাম্বাৰ 2. অ'কে, পেছেজ নাম্বাৰ 2 এগেইন আমি প্ৰথমৰ পৰা আণ্ডাৰলাইন কৰি যাম. আপোনালোকে চাওক কিহৰ ওপৰত কৈছে. প্ৰথম ৱাৰ্ডটোৱে আমি পাইছোঁ কিহৰ ওপৰত, ক্লোনিঙৰ ওপৰত কৈছে. ক্লোনিং ইজ এন এডভান্সড টেকনলজিকেল ইনভেনশ্যন, ইম্পৰ্টেণ্ট ৱাৰ্ড, টেকনলজি ইনভেনশ্যন ফৰ প্ৰডিউচিং এ জেনেটিক টুইন of a living thing, an organism that starts life with the same genes as its parents. In mammals, DNA is taken from an adult animal and then it is inserted into an egg cell from another animal. DNA to লৈ পেলাই ক্লোনিংত কি হয়, বেলেগ এটা এগত সোমাই দিয়া হয়. This egg then divides into an embryo. The embryo is then transplanted into a surrogate mother. সেই এমব্ৰায়টো যেতিয়া ফৰ্ম হয়, এটা সাৰগেট মাদাৰশ্বিপ যিটো কনচেপ্ট আছে মানুহৰ ক্ষেত্ৰত কোৱা নাই মই, তাতে প্ল্যান কৰি দিয়া হয় সাৰগেট মাদাৰ এণ্ড গ্ৰোন টু টাৰ্ম. This process has worked in animals like cows, sheep, goats, mice, pigs, rats, cats, monkeys, and horses. The opponents of human cloning say that embryo at any stage of development is a human life, worthy of protection, and any kind of research that entails destroying of an embryo is immoral and unethical, no matter how worthy the intent may be. Opponentor যেটো কনসেপ্টৰ কথা আমি কলো, ইয়াতে পেছেজটোত কৈছে যে যিমানে ইন্টেনশনটো ভাল নহওক ক্লোনিঙৰ, ওকে, কিন্তু যিবিলাক প্ৰসেছ ইনভলভ হৈ থাকে সেই প্ৰসেছটো সদায় আনএথিকেল. এইটো এটা ক্ৰিটিসিজম. ইট ইনভলভস ইউজিং হিউম্যান বিং as a means. It turns human life into a commodity and fosters a culture of dehumanization. আৰু যিবিলাক বেলেগ জীৱ জন্তুৰ যেতিয়া ক্লোনিং কৰা হয়, সেই ক্লোনিঙৰ ক্ষেত্ৰতো হিউম্যান বিং মানুহটো জড়িত থাকিবই লাগিব. আৰু মানুহৰ যদি হিউম্যানাইজেশ্যন ক্লোনিং কৰা হয় তেতিয়াহ'লে ইট উইল বি এ ডিহিউম্যানাইজেশ্যন প্ৰচেছ. So again আমাৰ বেসিক্যালি ইয়াতে আন্ডারলাইন কৰিব লগা বেছি ওয়ার্ড নাই, হ্যাভ টু গো টু দ্য কনসেপ্ট. তো বেসিক্যালি ক্লোনিঙৰ কথা কৈছে আৰু প্ৰথমতে কৈছে এটা টেকনলজিক্যাল ইনভেনশনৰ কথা কৈছে, টেকনলজিৰ কথা কৈছে বস্তুটোত ন, কেনেকৈ এগত প্ল্যান কৰি দিয়া হয় জিন্সটো, তাৰপিছত এমব্ৰায়টো কেনেকৈ সেপাৰেট কৰি সাৰগেট মাদাৰশ্বিপ কৰা হয়, লাষ্টত এটা ক্ৰিটিসিজমৰ কথা কৈছে আৰু আল্টিমেটলি এটা কনক্লুজন স্টেটমেন্ট এটা আছে. ৰাইট, নাও উইল মুভ টু দ্য কুৱেশ্যনছ. Passage 2 question. Okay, so the first question to আমাক কি কৈ আছে আপোনালোকে চাব. The first question says which of the statements is false. আপোনালোকে true বিচাৰিছে নে false বিচাৰিছে, this is very crucial. কেতিয়াবা আমাৰ এক্সাম হলত কি হয়, আমি পতককে চাওঁ যে which of the statement is true. আমাৰ সাপোজ কোৱেশ্চনৰ এনসাৰটো দিয়া আছে ক্লোনিং ইজ আ টেকনলজিক্যাল প্ৰসেছ, আমি যাতে মাৰি দিওঁ ট্ৰু বুলি, কিন্তু আমাক একচুৱেলি বিচাৰিছে কি which of the statements are false. Option A, cloning is a technological invention. Definitely it's true. যদি আমি true বুলি ভাবো আমি পুটুককে অপশন A সার্কেল কৰি পেলাই দি দিম, ৰাইট? সো ট্ৰু বিচাৰিছে নে ফলস বিচাৰিছে বিৰাট সাৱধানে আপোনালোকে চাব. ওকে, তাৰ কাৰণে কি লাগিব, ডেফিনেটলি ইউ নিড এ লট অফ প্ৰেক্টিস. Option 2, cloning was first tested on animals. Definitely মানুহৰ ওপৰত ক্লোনিং হোৱাই নাই, এনিমেলছৰ কথাই কৈছে. Option B is true. The opponents say that in human cloning, human beings are used as means. Directly yate eta line diya ase, it involves human beings as a means. Option C is correct. In cloning, embryo is not transplanted. Amar definitely yate koichu the process jitu ase he process to passager mote ki hoy, the embryo is then transplanted into a surrogate mother. So definitely option D is wrong or false. Option D is the correct answer. এটা ইজি কোয়েশ্চন আছিল, ইটস নট দ্যাট এনালিটিক্যাল, রাইট? সো আমি এটা মুভ কৰিম নেক্সট কোয়েশ্চনটো লিখে. নেক্সট কোয়েশ্চনত কি কৈছে, হোৱাট ডাজ এ সাৰগেট মাদাৰ মিন?
আমার যদিও ইয়াতে ডেফিনেশন দিয়া নাই সারোগেট মাদারশিপর আলটিমেটলি আমি কি বুঝি পাইছো দ্য এমব্রায়ো ইজ পুট ইনটু দ্য সারোগেট মাদার সারোগেট মাদারে কি কৰে সেই যিটো এমব্রায়ো আছে সেই এমব্রায়োটোক মানে পেটৰ নিজৰ পেটত নিজৰ ওভাৰে ডাঙৰ দীঘল কৰি লয় ৰাইট সো হোৱাট ডাজ এ সারোগেট মাদার মিন হু বিয়াৰ্স হাৰ অন চাইল্ড কেতিয়াও নহয় হু বিয়াৰ চাইল্ড অফ এন এনিমেল নেভাৰ who becomes mother for a noble cause হ'ব পাৰে the cause to novel হ'ব পাৰে but আমাৰ যিটো পেছেজৰ কনটেক্সট আছে তাতে এইটো প্ৰশ্ন আমাক কোৱা নাই এইটো অপশ্যন who bears a child of another person কিবা ডাউট একো ডাউট নাই যিটো বেলেগৰ বাচ্চা যিটো আছে এইটো গৰ্ভধাৰণ কৰি ডাঙৰ দীঘল কৰে question number 3 what does this passage talk about okay very important this question you can say this is analytical এই পেছেজটো কিহৰ কথা কৈছে হিউম্যান লাইফ কৈছে কিছু পৰিমাণে হিউম্যান লাইফৰ কথা কৈছে নকোৱা নহয় এনিমেল লাইফ টু সাম এক্সটেন্ট এনিমেল লাইফছৰ কথাও কৈছে এমব্রায়ো অফ এনিমেলস টু সাম এক্সটেন্ট এমব্রায়ো অফ এনিমেলছৰ কথা কৈছে বাট আলটিমেটলি গোটেই প্ৰসেসটো কি কৈছে যে ক্লোনিং আৰু টেকনলজিক্যাল ইন্টারভেনশন সায়েন্টিফিক ডেভেলপমেন্ট ইন ক্লোনিং ওকে সো টেকনলজিক্যাল invention that is the correct option of this question this question is to some extent analytical okay so আমি ডিসকাস কৰিলো দুটা পেছেজ ইয়াৰ পিছত আমি মুভ কৰিম পেছেজ নাম্বাৰ 3 লৈকে সো আপোনালোকে কেইবাটাও পেছেজ পাব যেহেতু question number of questions will be more আপোনালোকে কেইবাটাও পেছেজ পাব with very much patience আকৌ কৈছো দুবাৰ বা if needed তিনিবাৰ এটা overall reading দি then only you start attempting the questions passage number 3 the government has initiated sustained and refined many programs since independence to help the rural poor so rural pooror karone villagers jikhini dukhiya manu ase telogor na government e bahut programs schemes launch korise first line to meaning in order to minimize unemployment in rural areas the government of India launched a number of programs and schemes from time to time but they did not achieve the desired results as they became ineffective যদিও বহুতো program launch কৰিছে আমাৰ যেটো যিবিলাক desired যেটো result সেই ৰিজাল্টটো achieve কৰিবৰ কাৰণে আমি সক্ষম হোৱা নাই employment আৰু unemploymentৰ কথা কৈছে employment is the primary requirement of prosperous villages poverty acha this is important term আমি underline কৰো poverty and unemployment are interrelated and form a vicious cycle right vicious cycle মানে সাইকেলত পরিণত হয় poverty আৰু যেটা unemployment আছে villages are unable to break it population unemployment discontent and violence are on the rise playing havoc in the villages remedies যিবিলাক এই problems কিনি আছে rural area তাৰ remedies যিবিলাক আছে অর্থাৎ যিবিলাক ৰিমেডিৰ কাৰণে স্কিম বা যিবিলাক programs launch কৰা হৈছে remedies are being applied half heartedly যিবিলাক government officials হওক political agents হওক বা anyone implementing authority of nobody has dedicated their service for upliftment of the village people so যেটো remedy আছে যেবোৰ schemes আছে যেবোৰ programs আছে হেবিলাক half heartedly use কৰা হৈছে যেনে corruption হ'ব পাৰে ওকে চাকৰিত ভালকে sincerely কাম নকৰাটো হ'ব পাৰে there may be so many reasons as if concealing the wound with a beautiful cover might heal or catchy slogans might solve the problems যদি আমি ডাঙৰ কিছুমান স্লোগান দিও rural upliftment কৰিম কিবা কৰিম সেইটো আমাৰ actually genuine যেটো problem আছে problemটো solve কৰাত সহায় নকৰিব অৰ্থাৎ সেইটোই কৈছে genuine problemটো কি কৰিছে এটা উণ্ডৰ লগত তুলনা কৰিছে খা আৰু যে catchy স্লোগান দি বস্তুটো দবাই ৰাখিবৰ কাৰণে চেষ্টা কৰে যেটো process that is a beautiful cover very interesting line problems right from the days of community development this process is going on and the results are obvious right so eta easy process easy eta passage basically bahut critical passage নহয় we will directly jump to the questions government scheme or uporot koise for what for the rural people rural poor people to number 1 যেটো passage number 3 দাবি যাব লাগিব passage number 3 যেটো question number 1 we will go there and the question says the government action was taken to resolve the problem according what government action was taken to resolve the problem according to the paragraph key action loise community development okay community development word to amari ete ase community development this process is going on okay what so this is very important what government action has been taken
কমোডিটি ডেভেলপমেণ্টটো প্ৰচেছ সেই প্ৰচেছটোৰ কাৰণে গভৰ্ণমেণ্টৰ পৰা কি একশ্যনছ লৈছে চ' কমোডিটি ডেভেলপমেণ্ট হৈছে বাট ইটছ নট দ্য কাৰেক্ট অপশ্যন কমোডিটি ডেভেলপমেণ্টৰ কাৰণে কি ষ্টেপছ গভৰ্ণমেণ্টে লৈছে ইছ্যুড ফাণ্ডছ টু দ্য পুৱাৰ কেতিয়াও ক'তো নাই যে পুৱাৰক ফাণ্ডছ অৰ্থাৎ পইচা দিয়া বুলি ক'তো ইয়াতে নাই লঞ্চ নাম্বাৰ অফ আচ্ছা এমপ্লয়মেণ্ট য়েছ গভৰ্ণমেণ্টে এমপ্লয়মেণ্ট জেনেৰেট কৰিবৰ কাৰণে ট্ৰাই কৰি আছে অ'কে এমপ্লয়মেণ্ট এটা কজ হয় সেইটো ডিছকাছ কৰিছে এইটো পেছেজৰ চেঞ্চত লঞ্চ নাম্বাৰ অফ স্কিমছ দিছ ইজ ডাইৰেক্টলি দেয়াৰ দ্য গভৰ্ণমেণ্ট has initiated, sustained and many programs and schemes were to us in fact yate rural areas number of slogans and schemes so programs and schemes this is the correct option D very interesting question jodio baki kita howa nisna lage option D is the correct option so pages to enekoi thakibo apnalokor bahut confusing thakibo ইয়াতকে আৰু কনফিউজিং আহিব আমি লাহে লাহে ডিছকাছ কৰিম যে প্ৰত্যেকটো অপশ্যনে হোৱা নিচিনা লাগিব আৰু টু চাম এক্সটেণ্ট সেইটো কথা পেছেজটোত উল্লেখ থাকিব বাট হুইচ ইজ দ্য মোষ্ট এপ্ৰপ্ৰিয়েট এনচাৰ উই হেভ টু চুজ দেট Next, question number 2. What are the problems in the way of making lives of villagers happy? Villagers life happy koribor karone ki problem ase, right? Unemployment. What are the problems in the ways of unemployment to eta ki hoy problem hoy. Unemployment to villagers or rural area মানুহৰ এটা issue হয় unemployment to. তো এইটো মানুহৰ লাইফখিনি তেওঁলোকৰ বেটাৰ কৰাৰ কাৰণে এটা ৱে নহয় আনএমপ্লয়মেণ্টটো ৱে হয় নেকি কেতিয়াও নহয় প্ৰভাৰ্টি এণ্ড আনএমপ্লয়মেণ্ট কেতিয়াও নহয় কি ৱে আছিলে স্কিমবিলাক এপ্লাই কৰাটো এণ্ড চি অপশ্যন চি চেজ ৰিমেডিজ আৰ এপ্লাইড হাফ হাৰ্টেডলি ডেফিনেটলি এইটো আমাৰ ইয়াতে দিয়াই আছে অ'কে দ্য ৰিমেডিজ আৰ বিং এপ্লাইড হাফ হাৰ্টেডলি আপোনালোকে চাওক হোৱাট আৰ দ্য প্ৰব্লেমছ ইন দ্য ৱে অফ মেকিং ভিলেজাৰ্ছ হেপী rural area মানুহখিনি লাইফটো উন্নত কৰিবৰ কাৰণে কি প্ৰব্লেম আছে আনএমপ্লয়মেণ্ট প্ৰব্লেমটো কি যে স্কিমবিলাক সঁচাকৈ ইমপ্লিমেণ্ট হোৱা নাই আপোনালোকে ডাইৰেক্টলি চালে আনএমপ্লয়মেণ্ট হোৱা নিচিনা লাগে আনএমপ্লয়মেণ্টটো ৰুৰেল এৰিয়াৰ মানুহৰ প্ৰব্লেম সেইটো দূৰ কৰাৰ কাৰণে কি প্ৰব্লেম আছে ডেট ইজ দ্য কুৱেশ্যন আপোনালোকে ভালকৈ বুজি লওক দূৰ কৰাৰ প্ৰব্লেম কি চৰকাৰী যিবোৰ স্কিম আছে সেই স্কিমবোৰ ভালকৈ ইমপ্লিমেণ্ট হোৱা নাই আধা আধুৰা ইমপ্লিমেণ্ট হৈছে হাফ হাৰ্টেডলি চ' অপশ্যন চি ইজ দ্য কাৰেক্ট এনচাৰ অপশ্যন এ অপশ্যন বি ইজ নট কাৰেক্ট অল অফ দ্য এবাভ ইজ অলছ' নট কাৰেক্ট অপশ্যন চি ইজ দ্য কাৰেক্ট answer very interesting one okay next we'll move to the passage 3 third question this will be the last question also consider the following statements okay consider the following statements in connection with this passage statement ki government does not want to take initiative for the rural areas ketiao nohoy government to initiative loise kintu initiative bilak jikono karonte nohok half heartedly implement hoy ase initiative to loise Option 2, the rural population is growing in the same pace with that of the urban population. কেতিয়াও ইয়াতে rural population ৰ কথা কৈছে rural urban population ৰ কেতিয়াও comparison কৰা নাই unemployment will bring anarchy in the villages definitely আপোনালোকে এই লাইনটো দি চাই population unemployment discontent violence are on the rise বাঢ়ি আছে playing havoc in the villager মাজত এটা ডাঙৰ havoc এটা আনিছে এটা problem create কৰিছে so unemployment will bring anarchy into the villages option 3 is correct এটা চাওক which of the above statements is a true definitely option 3 only so C only 3 is the correct interesting আপোনালোকক যদি দিয়া থাকিলে which of the above statements are false তেতিয়াহলে কিন্তু হলে 1 and 2 so it true দিয়া আছে তে false দিয়া আছে হেতু বস্তুৰ ওপৰত আপোনালোকে ভালকে কনসেন্ট্ৰেট কৰিব So, আজিৰ সেশনটো কেনেকুৱা লাগিলে আপোনালোকে জনাব কমেন্ট সেকশনত কিবা ডাউট থাকিলে জনাব আৰু ইয়াৰ পিছত যিবিলাক আহিবলগীয়া সেশনস আছে তাতে আমি ইংলিশৰ গোটেই যেটো ডিটেইলছ সিলেবাস আছে সিলেবাসটো ডিসকাস কৰিম অকল এডিআৰই এক্সামৰ কাৰণে নহয় টেট এক্সাম যেটো HSTET ৰ সিলেবাস দিয়া আছে তাতেও ইংলিশৰ গুৰুত্বটো খুবেই বেছি আৰু ইনফ্যাক্ট তাতে ম্যাথছ বা ৰিজনিং দিয়া নাই সো এনেকৈ আমি টপিক ওয়াইজ লাহে লাহে কম্প্ৰিহেনশন তাৰপিছত গ্ৰামাৰ ভকেব গোটেই কনসেপ্টখিনি ডিসকাস কৰিম কোৱেশ্চন আকাৰে আমি একচুয়ালি ইংলিশৰ সিলেবাসটো কভাৰ কৰিব কাৰণে ট্ৰাই কৰিম ইফ দ্য ভিডিও ইজ বেনিফিশিয়াল ফৰ ইউ প্লিজ শ্বেয়াৰ দ্য ভিডিও amongst the aspirants thank you